Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no kuv rov qab muaj lub sij hawm los ntsib peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ua ke nyob rau saum huab saum cua los rau saum YouTube Partner no thiab. Nyob rau lub sij hawm hnub no no ces kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus los mus saib thiab los mus mloog txog tij laug Pheej Hmoo Yaj nws txoj kev nyuaj siab nyob rau nws lub neej na yom. Nyob raws li ob hnub tag los no ces tau pom tij laug Pheej Hmoo Yaj nws tau nyuaj nyuaj siab thiab nws tau tawm los hais ib cov lus hais tias nws los tshaj tawm rau sawv daws thiab los qhia sawv daws paub txog ntawm nws lub neej tias nws nyuaj siab raug kev nyuaj siab li cas no ces lub sij hawm no kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus mus saib tij laug Pheej Hmoo Yaj cov lus los tias cov duab es nws hais seb li cas tag peb mam los sib tham seb piav mus txog yav tom ntej no yom. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab lub sij hawm no rau ntsib nej dua rau hnub no. Kuj tau ntev los lawm kuv Pheej Hmoo lossis tias Neej Zoo Yaj tsis tau tuaj tawm suab hais lus nrog nej li. Hnub no kuv tuaj ntsib nej ntawm no twb muaj me ntsis lus xav tuaj tham qhia rau nej. Nyob nyuaj siab kawg nkaus ces kuj tsis pom qab yuav tham qhia rau leej twg thiab. Ces hnub no kuv yuav tuaj tham qhia rau nej txhua leej txhua tus, nej tau tuaj txhawb txhawb nqa kuv yav tas dhau los txog rau niaj hnub tam sim no los yeej tseem txhawb nqa kuv kawg nkaus, kuv los nej tsaug na. Ua nej cov uas los nias tiv tas thiab los subscribe kuv lub YouTube no. Kuv lub neej ces li qhov nej pom ntawd ces nws yog lub neej tu tu siab kawg nkaus thiab nws yog lub neej uas txom nyem siab ntsig kawg nkaus rau Nkauj Sua wb. Ces wb kuj tsis pom qab lawm hais tias yuav tim txoj hmoo los yog tias tim dab tsi tiag tiag nws thiaj yuav los tsim txom wb ob lub siab ntsig tag npaum no. Hnub no kuv tuaj ntawm no yog tsis yog tias kuv yuav tuaj tawm tsam nej, kuv tuaj tse xem ib qho kev nyuaj siab los sis tias kuv tuaj tham txog ib qho kev nyuaj siab txog ntawm kuv lub neej xwb. Es kuv ntseeg tau lawm hais tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg sawv daws nej cov nyiam kuv thiab cov ntxub kuv na, nej yuav tsis xav li cas rau kuv li. Ces qhov no yog ib qho uas kuv xav tham lus rau peb hmo no, vim tam sim no kuv poj niam los nws kuj tau khiav lawm. Ib tug ces khiav mus pem Suav ces ho yuav tus no los los nws thiaj kuv tsis zoo thiab no yom. Kuv tsis zoo thiab ces kuv tsis txawj coj ib tug txiv zoo rau lawv thiab. Ces poj niam ho niaj hnub khiav mus tsis xav nrog kuv nyob los sis tias kuv ua tej yam tsis tau ua. Ces ntshe poj niam ho muaj kev tu siab ces nws ho khiav mus nws mus lawm. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv los tham lus ntawm no, ces tam sim no ces kuv ib yam li hais uas kuv tsis muaj poj niam lawm, poj niam los tsis kam los lawm. Ces kuv tsis paub hais tias kuv yuav mus tos kuv tus poj niam los yog kuv yuav tsis mus li. Mas yog ib qho nyuaj nyuaj siab rau kuv kawg, vim rau qhov yav tas los nej pom kuv mus mus tos tab sis mus thaum twg los nqa kev nyuaj siab rov qab los tsev xwb. Ces yeej tsis tau yus tus poj niam nrog yus los ces nyuaj nyuaj siab ces kuv thiaj tsis tshua mus lawm. Tab sis xyoo no muaj muaj kab mob es txoj niam kev mus los nws yuav tsis yooj yim. Lawv tav kev tag lawm no ces nej tsis los txawm los txog los tsis muaj kev lom zem ces los tsis tau ces sawv daws tsis tau sib ntsib ces sawv daws ua siab ntev tos txog tus kab mob COVID 19 no tu taw nrho lawm no ces thaum no ces nom tswv qhib kev ces nej sawv daws ho los es ho los saib kuv, ho los tsham ncig peb tej zej tej zog no ua si saib peb tej Hmoob toj siab ntawm no es ho los ncig ua si thiab. Tam sim no ces rau hauv kuv tsev neeg no ces kuv tshuav kuv ib leeg xwb yom, thiab nrog kuv plaub tug me nyuam me me xwb. Txoj kev ua noj ua haus los kuv khwv khwv kawg nkaus, nej muaj ib txhia phauj, txhia yawg laus, cov muam tej nej hu xov tooj rau kuv tias thaum kuv tsis khoom teb los twb vim yog kuv yeej tseem muaj tej me nyuam da dej lauj, ua mov muaj mov me nyuam noj lauj. Yav tag los Nkauj Sua los Nkauj Sua pab kuv ces kuv tseem tau tes mus kov xov taum xov tooj me ntsis thiab tab sis Nkauj Sua khiav rov qab lawm ces kuv ib leeg ces khwv khwv rau kuv kawg nkaus li. Es cov me niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob, nej cov txawm hais nyob rooj teb twg yog nej pom kuv, nej txhob ntxub kuv thiab. Yog kuv ua yam twg hais lo twg tsis haum rau nej no los kuv thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Ua dab tsi los peb sib pab qhia xwb mas yog ib qho zoo heev li. Es hnub no kuv Pheej Hmoo lossis Neej Zoo Yaj tuaj ua nej sawv daws tsaug, nej tau pab pab kuv yav tag dhau los, los txog rau niaj hnub tam sim no los nej yeej tseem pab kuv ua qee thiab. Es kuv tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau txoj kev zoo nyob rau ntawm nej los rau kuv. Es kuv thov nej tsaug, thiab kuv thov ua nej tsaug nej tseem los txhawb txhawb nqa kuv poj niam Nkauj Sua wb cov YouTube yav tag dhau los thiab. los thiaj cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no ces kuv tuaj tham ces tej zaum kuj tsis tshua zoo tsis tshua yog rau nej thiab lauj yom, tab sis vam tias nej yuav zam lub txim pub rau kuv xwb. Es peb mam li sib ntsib dua, peb sib ntsib no xwb na. Tsis ntev tom ntej no ces kuv yuav los ua kuv txoj hauj lwm qub ces peb yuav tau sib ntsib txhua hnub txhua hnub na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej twb tau pom los tias peb txhua leej txhua tus tau pom uas tij laug Pheej Hmoo Yaj cov lus es kuv twb muab tso hais tias rau peb txhua leej txhua tus tau saib los tias nws cov duab kuv twb muab tso rau peb tau saib no tag lawm. Ces uas yeej yog ib qhov kev tu siab uas pab tus tij laug Pheej Hmoo Yaj tu siab tshaj plaws thiab, vim hais tias tsis yog ua neej nyob rau ntiaj teb no ces tsis yog leej twg nws ua tau txoj kev tau zoo li. Leej twg los yeej raug kev nyuaj siab thiab raug kev tu siab no yog. Nim no ces tij laug Pheej Hmoo Yaj nws tau piav txog ntawm nws lub neej los tias nws yuav ob zaug poj niam, tus poj niam, tus niam hlob ces tau khiav mus pem Suav, ces tso mus yuav tus niam tij Nkauj Sua Faj no los, tab sis mas nws ho lub tam sim no ces nws tab tom khiav lawm tsis tau los, tsis rov los lawm thiab na, mus lawm ces tsis ntsoo moo, tsis noog moo los rov los li, tsis paub xyov tom qab no yuav los tsis los los kuj tsis paub li thiab. Thiab nyob rau lub sij hawm tam sim no ces tij laug Pheej Hmoo Yaj nws tau raug kev nyuaj siab, tias nws thiab ib qhov tshwj xeeb no ces nws ho yuav rov qab los hais xov xwm rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib thiab tau mloog ua ke dua nyob rau saum no lawm thiab. Thiab qhov los thiab no ces nws tij laug Pheej Hmoo Yaj nws nyuaj nyuaj siab no ces nws thiaj li tau mus ua nam no, nws mus ua nam ces nws mus ua phim rau peb txhua leej txhua tus tau saib, es nws mus ua kom nws tsis txhob nco txog nws txoj kev nyuaj siab es kom nws nov qab nws txoj kev nyuaj siab mus es kom nws ho muaj lub suab luag no. Qhov no ces kuj yog ib qho zoo thiab no yog pab tij laug Pheej Hmoo Yaj zoo siab. Thiab ib qho tuaj los kuj thov mus rau tij laug Pheej Hmoo Yaj tias txawm niam tij Nkauj Sua Faj nws tau khiav lawm no los tsis txhob nyuaj siab thiab. Ua neej nyob ces tseem ntev ntev thiab saib tij laug ko los kuj zoo nraug loj siab muaj tswv yim khwv noj khwv haus thiab no ces vam thiab cia siab tias ntshe tej zaum koj yeej yuav tsum mus nrhiav dua tau ib tug uas zoo tshaj niam tij Nkauj Sua Faj no thiab. Tsis paub tej vim cas niam tij Nkauj Sua Faj ho tau khiav li no lawm thiab tsis paub tias nws xav li cas es nws ho tau khiav ntawm koj mus. Tsis yog koj ib hlub nws tsis txaus los tias nws ib ho pom dua lwm tus zoo es ho tau sib ntxias es ho khiav lawm los tsis paub thiab. Qhov no ces tsis paub txog qhov no no ces ua siab ntev. Txawm uas nws ho tsis hlub koj es nws ho khiav lawm no los txoj kev, kev nyuaj siab hauv ntiaj teb no xwb ces yeej muaj ntau ntau li na. Yog hnub no yus muaj lub suab luag tag kis ces yus muaj lub suab tsis luag, yus yeej muaj kev nyuaj siab no na yog. Ces nyob qhov no ces yeej raug rua txhua leej txhua tus li na yog. Ces tsis yog raug rua ib leej xwb, leej twg los yeej muaj kev nyuaj siab ib yam no ces tej kev nyuaj siab no xwb ces tsis tas nyuaj siab ntau li. Ces yus muab nias hnov qab mus es yus cia lub sij hawm uas yus nyuaj siab no ces yus cia mus nrhiav tej kev zoo siab los rau yus xwb ces yeej tau kawg li lawm no na yog. Thiab ntawm no no ces kuv tsuas los muab hais me me thiab tshaj tawm me me no rau peb txhua leej txhua tus tau saib thiab tau mloog lawm xwb. Puas foom ib lo lus rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tsuas tau txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub dag lub zog khwv noj khwv haus mus tsuas yav tom ntej tshwj xeeb ces lawv hais los tsuas ntawm uas tus tij laug Pheej Hmoo Yaj kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub dag zog yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj mus tsuas yav tom ntej thiab los tu rau nws cov pab me nyuam nyob rau hauv tsev xwb no na. Es kom tsis txhob, txawm tsis muaj niam hlub lawm los vam thiab cia siab tias tsis ntev no yuav muaj ib tug niam tshiab los pab hlub tij laug Pheej Hmoo Yaj cov me nyuam thiab no na. Ces lub sij hawm kuv tsuas los muab hais xaus no rau peb txhua leej txhua tus xwb es nyob zoo rau nej ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus.